Tartu linna majanduslik areng on viimasel 5 aastal hangunud. On küll ridamisi tekkinud mõnusaid kohvikuid ja ülikoolid arendavad teadust ning kinnisvara, kuid inimestele jõukust toova reaalmajanduse kasv on kriisi järel seiskunud. Viimasel 5 aastal on Tartust kadunud üle 3000 töökoha ja see omakorda sööb linna eelarvet, mis tõttu kannatab nii avalike teenuste kvaliteet kui ka töökohtade loomise võime. Laias laastus on uute töökohtade tekkimiseks Tartusse vaja 3 asja. Kvaliteetsemat tootmisbaasi, ehk siis tehnoloogiaid ja haritud inimesi, rohkem kapitali ja investeeringuid ning ettevõtjate endi poolt genereeritud nutikamaid äriideid, ehk siis ärimudeleid. Nüüd, teine asi, mida peab nende juures arvestama, on see, et kuivõrd konkurentsivõime sõltub väga palju sellest, mis on Tartu puhul just need loomulikud tugevused, siis ei tohi ära unustada Tartu 3 olulist tugevust. Need on Tartu Ülikool, tema teaduslik baas, haritlaskond, siis Tartus olev Riigikohus, mis on tekitanud Tartusse väga tugeva juriidilise teadmiste baasi. Teiseks Tartu Kliinikum, mis on küll rahvusvahelises mastaabis väike, kuid väga kõrgelt hinnatud kliinilise teadmise tippkeskusena. Ja kolmandaks Tartu infotehnoloogia ettevõtted. Suured tarkvaraarendajad nagu Playtech, Nortal ja ridamisi väikseid on väga edukad rahvusvahelisel turul, mille baasiks on omakorda siis Tartu Ülikooli informaatika ja matemaatika teadus. Seega, uute töökohtade loomiseks on vaja kombineerida need 3 arengu eeldust, ehk siis kvaliteetsem tootmisbaas, tehnoloogiad, kapital, investeeringud ning Tartu 3 tugevust ja luua nende vaheline sünergia. Ja Tartust võiks nende sünergiana välja kasvada tuleviku meditsiini ja terviseteenuste eestvedaja nii Eesti jaoks kui ka rahvusvaheliselt. Ehk siis Tartust võiks saada terviseturismi keskus nii eestlastele kui ka meie põhjanaabritele. Ja kuidas seda siis saavutada? Kõigepealt investeeringud. Kõrge tulubaasiga Soome ja Rootsi tööstusettevõtted otsivad hetkel lahendusi stagnatsioonis majandusega Euroopas konkurentsivõime säilitamiseks. Ja Tartu võiks selle võimaluse ära kasutada. Ja alustagem siis Tartu linna aktiivset tutvustamist Soome-Rootsi investoritele. Võimalus on käia nii erialaliitudes kui tööstusringkondades ning tutvustada Tartu tööjõubaasi, tutvustada meie tööstusparke. Tartusse võiks meelitada vähemalt 5 Hansa Mechanics või Meteki tüüpi tööstusettevõtted. Ja Tartu suurimad tööstusettevõtted võiksid ju olla linnale olulisteks partneriteks ka kutsehariduskeskuse tegevuste planeerimisel. Näiteks tingimusel, et ettevõte soovib luua töökohti, mille palk oleks üle 1200, võiks linn toetada selle ettevõtte tööjõu koolitust ja tööjõu ümberõpet. Tartus on üle 5000 töötu, miks mitte suunata nad aktiivsesse ümberõppesse koostöös välisinvestoritega. Tartu teine eriline nišš on meie soodne ja CO2-vaba energeetika ja sooja tootmine. Meie kohalik turvas ja puiduhakke, mida me saame kasutama, pakuvad ettevõtjatele väga olulise sooja, ehk siis et väga olulise energeetilise baasi, ehk siis rohelise energia. Ehk siis Tartu soe ja roheline energia võiks sobida infotehnoloogia ettevõtetele ja serveriparkide rajajatele, kes on huvitatud laienemisest. Samuti võiks olla üks oluline sihtgrupp, kellele Tartut investeerimiskeskkonnana müüa. Teiseks, fookus meditsiini ja tervishoiuturismile. See oleks väga hea võimalus tuua Tartust lahkuvad arstid koju tagasi, sest et paljud tuleviku töökohad võiksid Tartus olla just terviseturismis. Et Tartus arendada eksporditulu tootvat ettevõtlust, võiks alustada linn koostööd Tartu Kliinikumiga, kas või ühisettevõtte vormis ja alustada terviseturismi programmi, mis pakuks siis vananevale Soomele, Rootsile või loode Venemaa elanikkonnale Tartus heaolu ja raviteenuseid. Eelkõige näiteks ravispa, diagnostika, erinevad haigused, hambaravi, ortopeedia teenused. See tooks Tartusse uusi investeeringuid ja looks töökohti, sest et ühe spetsialisti, näiteks arsti töökoht, toob endaga kaasa 4 teenuse töökohta, näiteks hotellides, transporditeenustes, restoranides ja nõnda edasi. Seega, soovime käivitada koostöös mõne
meditsiiniteenuseid pakkuva firmaga tervishoiu eksporti edendava programmi. Sinna juurde võiks ju kuuluda, miks mitte näiteks mõni koostööleping siis mõne lennufirmaga, kes võiks aidata Tartusse charterlende kas siis Helsingist või miks mitte näiteks Pihkvast. Ja miks mitte kaaluda võimalust, et meelitada Tartusse osa neid Aasiast Helsingi kaudu Euroopasse reisivaid turiste, kes praegu kasutavad Helsingi lennujaama vahejaamana, et liikuda sealt otse Euroopasse. Miks mitte osa neist võiks tulla ju Tartusse. Kolmas oluline nišš on infotehnoloogia. Tartus võiks väga oluliselt rohkem tänasest panustada uute IT-ettevõtete rajamise toetamisele. Sinna kuuluvad erinevad noortele suunatud ettevõtluskonkursid, kuid linn saaks ka siis avalike teenuste hangetega stimuleerida erinevate IT-lahenduste pakkumist, kas või avalike teenuste, näiteks sotsiaalhoolekande või meditsiiniteenuste parandamiseks suunatud ideekonkursside toel. Neljandaks, raudtee. Paistab, et Rail Baltic trass on otsustatud ja Tartu on sellest trassist ilma. Kuid, kui mõelda järele, siis võib-olla on Tartule just strateegiliselt olulisem nimetatud Vene rööpmelaiusega raudteed. Sellepärast, et kord päevas Tartust läbi sõitev Rail Baltic kiirrong ei lisaks Tartule niivõrd palju väärtust, kuivõrd tulevikus võiks olla heas seisukorras Vene rööpmelaiusega raudtee. Sest et kui vaadata Tartu positsiooni transiidikoridoril, siis me oleme väga tähtsal kohal just Tallinnast Venemaale suunduva transiidikoridorina. Nii et Eesti majandusele strateegiliselt väga tähtis valdkond transiit, mis annab rahvuslikust toodangust 4%, võiks olla üks Tartu tuleviku majanduse kasvu võimalus. Aga selle eeluseks oleks siis just Vene rööpmelaiusega raudtee toimimine trassil Tallinn-Tartu Koidula terminal Loodne-Venemaa. Ja see tähendaks seda, et Tartu vajaks sellisel juhul riigilt eraldi investeeringut, et viia just see laia rööpmelaiusega raudtee kiirema liikumiskiiruseni. Viiendaks, anname kohalike parkide haljasalade rajamise meie endi noorte kätte. Selle asemel, et teha passiivseid riigihankeid, mis viivad Tartust linnakassast raha välja, võiks ju teha Tartu uued mänguväljakud ja haljasalad koostöös Tartu Maaülikooli, Kunstiülikooli ja Kutsehariduskeskusega. Anname selle võimaluse meie endi Tartu noortele ja jätame raha Tartusse. Kuuendaks, see kõik eeldab ettevõtlikku linnavalitsust ja see tähendab seda, et kui tekib häid ideid, siis saaks ju linn ka ise koostöös erasektoriga luua selliseid stardiettevõtteid ning neid mitte alati kohe realiseerida, vaid et seda võib-olla eelarvet täiendama jätta. Näiteks Tartus on väga oluline turunišš just üüripinnad Tartus õppivatele tudengitele ning Põhjamaade praktika on see, et tihtipeale sellised ülikoolilinnad panustavad just üliõpilaste elamufondi arendamisse ja teenivad sellest ka teatud renditulu. Seitsmendaks, mida kiiremini liigub kohalik kapital ettevõtete vahel, seda nii intensiivsem on arendustegevus ja seda rohkem luuakse uusi töökohti. Ja nüüd on üks eraldi nišš ehk siis need väike- või mikroettevõtted, kes ei sobi tihtipeale suurte pankade laenuportfelli. Ja üks võimalus, kuidas neid aidata ja nendele kapitali kättesaadavust paremaks teha, on toetada kohaliku hoiulaenuühistute tegevust. Ja see võiks alata just eelkõige korteriühistute kaudu, kuid sealt võiks see laieneda ka edasi. Ja Tartul on juba päris oluline hoiulaenuühistute baas, mida võiks siis linna toel edendada. Üheksandaks, ettevõtjate mõttekoda. Ehk siis Tartu vajaks sellist avatud ettevõtjate mõttekoda, kus siis kohalikud ettevõtjad saaks öelda, mis on nende jaoks Tartu ettevõtluse kõige suuremad kitsaskohad ja kuidas linn saaks nende lahendamisele kaasa aidata. Et siis ettevõtted omakorda saaks uusi töökohti luua. Ning kokkuvõttes kõik see eeldab võimekaid ja uusi inimesi linna juhtimisse, sest kõige selle vältimatu eeldus on, et linnaametnike ja Tartut juhtivate poliitikute ettevõtlikkus ja aktiivne hoiak tagaks nende ettevõtjate probleemide mõistmise ning nendele vajalike lahenduste kavandamise.
ja pärast seda ka veel koostöö riigi ning välispartneritega. See eeldab võimekate inimeste toomist linna juhtimisse ja haldusaparaati.